Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajahau, jumpa lagi dengan aku tentunya di channel dari si Cembrengnya. Nah, kali ini aku mau bikin masakan dari kembang kucai. Gimana cara memasaknya? Ayo ikuti terus ya. Nah, ini kembang kucai harus dipilih ya, soalnya ini biasanya udah tua. Nah, kalau masih bisa dipotong seperti ini masih muda ya, masih bisa dipakai. Biar nggak ulet atau alot, tapi ya bahasa Indonesia alot daripada ulet itu apa? Ini harus telaten, harus dipilih. Kalau masih seperti ini masih udah tua, jadi kita harus benar-benar milih gitu loh, dari satu kembang ke kembang yang lain, dari batang satu ke batang yang lain maksudnya. Kalau diiris pun bisa, cuman kan kadang kita nggak tahu itu udah tua atau belum, jadi kita harus pakai yang mandol aja, dipritili gitu ya, bahasa Jawanya dipritili. Kalau aku lebih suka yang seperti ini, dipritili, jadi tahu mana yang masih bisa dipakai. Masih udah bisa dihitung apa enggak gitu maksudnya. Osyang, dapurnya panas jadi ada matahari masuk. Nah, ininya seperti ini nih, udah tua ya, jadi kita harus teduh. Nah, ini udah bisa. Ini tips terjitu. Jadi kalau pilih kembang kucai harus pilihnya yang bagian bawahnya ini ya. Kalau masih bisa dipritili itu berarti masih oke. Nah, kalau aku kembangnya juga nggak aku pakai, nggak aku masak saja, aku buang kembang kucainya. Jadi kita ambil batangnya saja. Jika kalian suka buahnya nggak apa-apa sih ya. Ini sih tips dari aku. Kalau kalian suka bunganya ya nggak apa-apa ya, dimasak bareng. Kembang kucai mahal loh, kucainya lebih murah daripada bunganya, karena bunga itu nggak mesti ada. Kembang kucai juga bisa dioseng pakai telur ya. Kalau telur atau pakai apa itu namanya, cumi juga lebih enak. Kalau aku kali ini mau pakai ikan, mau dimasak ikan. Mau Kebumen, Tangerang. Terus kita cuci ya, cuci. Terus kita potong-potong kira-kira 2 sentian ya, kira-kira 2 senti. Dan bumbunya hanya pakai bawang putih, kita geprek bawang putihnya. Mungkin
sisihkan. Nah, ini udangnya udah dikupas kulitnya ya, pakai udang yang dikupas kulitnya. Oke, ikuti cara memasaknya. Masukkan udang. Nah, ini udah. Masukkan kembang pisang. Kasih sedikit air. Tutup. Lihat dulu. Kasih sedikit garam. Penyedap rasa, ini rasa ikan ya. Udah matiin deh. Terima kasih semuanya sudah menyaksikan cara memasak aku lah. Sudah memasak usai Juan. Jangan lupa ya ditonton, subscribe, terus sharing. Jangan lupa komen.